Zdravo, deco i svi ljubitelji zanimljivih priča. Dobrodošli na moj kanal. Moje ime je Alijana i danas ću vam čitati jednu zanimljivu pesmu. Pesmu je napisao Gvido Tartaglia, a pesma se zove Buđenje. Drhtav sunčev zrak, providan i lak. Đačića budi, ej, ti si đak! Školsko će zvonce sad pustiti glas. Zar da bez tebe započe čas? Hajde, požuri, ti ne znaš, zar? Na tebe da čeka u klupi tvoj par. Đačić se budi, protrlja oči. 1, 2, 3, iz kreveta skoči. Hvala vam što ste i danas slušali pesmu koju sam vam čitala. Ako vam se sviđa ovaj video, obavezno ga zasvidite i zapratite moj kanal. Ako imate neku posebnu želju da vam pročitam neku priču, bajku, basnu ili pesmu, slobodno mi pišite, pogledajte dole mail adrese. Do sledeće priče, bajke ili pesme, budite mi dobro. Zdravo!